And everyone will take the chance to... This time consuming. Yes, this is time consuming, but this will check how you coordinate. You could okay. Can we distract them? No, you cannot distract them. Okay, just leave them. And just stop. Oh, you know, go. Actually, that's one of the variations you can make distractions, but since, you don't want to do that, just leave it like this. Okay? So, Dor, or if you want to, you could hold it to Wala na, makadagot na. Huwag na, kasi huwag na. Oh, no. Sir. Dor. Last Oh, time. ano, game na? Go. Okay, go. Okay. Sir, Timer. Move a little bit to your... Wait lang. Lagyan daw ng sun. No, just move a little bit. Don't rotate. Move a little bit to your left. Right foot up. Right foot up. Yung ulang mo. Move forward. Move Right forward. foot up. Right foot up. Forward. Slowly. Move forward. Left foot. Forward. One more. Forward. Stop. Move to your right a little bit. Right. A little bit. Same place, but turn. So turn to your right. Stop. Okay. Right foot up. Higher. Okay, slowly down. Stop. Move your left foot. Move left foot to the side. Ano ba, Tagalog na lang? Stop. So move to your Left. Mas malong dito. Kanan. Tama, kanan. Ganon din, mataas. Sige, diretso. One more, same direction, pero makaliwa ka ng konti. Sige, diretso lang. Go. Sige, Forward. Stop. Ibaba mo. Ganon din, ulit. Sige. Taas mo. Step, okay. Taas mo. Sige, taas. Paliwanag mo rin. Move sa side. Pasay ka sa kaliwa. Pasay sa kaliwa. Side step. Victory step. Side step to your left. Side step. More. Stop. Forward, dahan-dahan. Ganyan. Diretso. Sige. Diretso. Stop. Oh. Taas mo yung kaliwa mo. Taas. Tapos, sakbang ka ng medyo malaki. Sige. Sila pero malaki ha? Ganyan. Sige pa. Sige. Tama yun. Sakbang mo. Sakbang. Side step to rin sa kaliwa. Dandan. Wait. Matapos ka lang konti. Konting lang atras. Konting lang. Stop. Side step ulit. Side step. Kaliwa. Dribble. Diretso. Side step. Stop. Konti ba? Konti lang. Yan, good way. Yan. Yung kaliwa mo, hakbang mo na. Hakbang mo. Sige. Hakbang ka lang. Wala yan. Diretso. Hakbang ka lang, sige. Normal hakbang. Yung kaliwa. Sige. Ipikit mo lang yung kanan mo sa kaliwa mo. Ganyan. Yan. Hakbang mo. Sige, hakbang ka lang. Hakbang. Move ka ng konti sa kaliwa. Yan. Sige, konti pa. Turn. Oh. Turn. Yes. Sa kaliwa. Turn sa kaliwa. Turn ka pa kaliwa. Sige. Sige lang. Atras ka ng konti. Sige pa. Side step. Kaliwa. Ay, kanan. Side step sa kanan. Yun yung sulit eh. Kanan. Sige pa. Diretso pa. Kanan. Abante. Dahan-dahan lang. Abante. Hindi. Nasa murong tayo. Tama na ako murong.
O, move kang konti sa kanan mo. Move kang konti sa kanan. Move kang konti sa kanan. Stop. Spread mo yung legs mo. Tandaan. Tandaan, spread. Spread. That's it. Abante mo ng ganyan. Abante mo ganyan. Abante. Para. Abante ka, ganyan ang posisyon mo. Tandaan. Sige, diretso na. Sige. Diretso na. Ganyan din kaluwa. Mag-move ka ng ano ng konti. Mag-vibrate ka lang ng sige. Konti na. Sumpol na yan. Ayan. Akbang malaki. Para. Diretso. Go. Yan. Okay. Ilitin mo. Sige, gabang mo lang.